Croeso i chi gyd yma heno i byw a bod yn y gymuned Digwyddiad Cloi Pen y Groes. Y pedwerydd yn y gyfres wythnos yma, da ni wedi clywed gan y gweddill o'r bobl ifanc o nos Lun hyd at heno. Dyna os allai ddisgyflwyno fy hun i rhein chi sydd ddim yn nabod fi. Rhian Hughes ydw i, dwi'n uwch swyddog prosiect gyda Menter Môn, a da ni'n peilota prosiectau arloesol yng Ngwynedd o dan adain arloesi Gwynedd Wledig. Mae jyst rhoi cefndir y prosiect i chi. Mi nath o ddod i'n sylw ni rhai misoedd yn ôl bellach bod yna bryder am bobl ifanc yn ein cymunedau ni. Ac i wneud bod nhw adra o'r coleg, na'r fi'n mynd i'r coleg, neu methu cael gwaith yn gyffredinol dros yr haf. Ac ni ati wedyn i drefnu galwad agored i mentra cymdeithasol i ddatgan diddordeb yn y cynllun, ac i hwytho wedyn recriwtio y bobl ifanc yn eu cymunedau dros gyfnod o 8 wythnos, ac iddyn nhw wedyn adnabod heriau yn eu cymuned. Yn rhan o'r cynllun yma, oedd partneriaeth Ogwen, Cell B, Cwmni Bro, Menter y Plu, Antur Alhaearn ac wrth gwrs Siop Griffiths Pen y Groes. Dwi'n falch o ddeud bod yna 19 o bobl ifanc llewyrchus iawn wedi cymryd rhan yn y prosiect yma, a dim yn unig bod nhw wedi cael eu mentora gan y mentra'r partneriaethau mae gyd, ond wedi derbyn mentor hefyd yn Elin Hywel o Cwmni Bro. Yn ystod y cyfnod yma, mi gafon nhw ddod i nabod ei gilydd a rhannu profiadau, a gafon nhw hefyd i rhannu i 4 grŵp, sef diwylliant, celfyddydau, datblygu busnes a gwaith ymchwil. Mi fydd yna gyfle i chi ofyn cwestiynau i Griff ac Osian heno ar ôl y cyflwyniadau. Felly, os allai ofyn i bawb pwyso mute mwyn i ni gael clywed nhw. Griff neu Osian, pwy sy'n gyntaf, Griff? Ie, na, fi'n gyntaf. Na fo. Diolch yn fawr iawn. Yr hawch. Screen share, Reit. Iawn, sorry. Useless efo technology. Iawn. Da chi'n gweld hwnna? Dan. Ideal, oce. I hynny sydd ddim yn nabod fi, Griff Evans dwi, a dwi wedi bod yn gwneud prosiect byw a bod efo Osian a Lleucu. Felly, ia. So, nes i ddod i nabod yr her, cos dwi wedi bod yn gweithio yn yr orsaf o blaen yn y caffi. Wedyn, dwi wedi bod yn dilyn o'r Instagram. Felly, oedd hynna'n fatha ffordd nes i ddod i nabod nes i weld yr fatha advert i fyny ar Instagram nhw. Felly nes i feddwl fatha swn i'n apply amdano fo. Cos o'n i'n meddwl fysa fo'n job really interesting i fynd i mewn i. Wedyn, o'n i just kind of isio reid yn ôl i'r gymuned yn bach, cos mae'r gymuned wedi bod yn really neis o fi, especially fatha yn dechrau teenage years fi, cos efo youth club, falle nath o helpu fi ddod i wneud ffrindiau newydd. Felly o'n i jyst isio trio wneud stwff fel i helpu pobl yn y gymuned. Ac o'n i jyst isio trio wneud pethau newydd fyd. Mae hynna'n rhywbeth dwi isio wneud lot, really. Dwi'n gweld o'n reit exciting trio wneud pethau newydd. Mwyaf dwi'n gallu, really. Wedyn, o'n i isio fod yn rhan o bob dim. Wedyn, dwi'n rili falch nes i gael y swydd, ac oedd o'n profiad rili neis bod yn gweithio yna. So, nes i ddod i ddatrys yr her. So, nes i just trio reid be o'n i'n wybod am y gymuned, gan bod fi'n byw yma, o'n i'n gwybod dipyn bach, ac o'n i'n teimlo fatha bod fi'n gallu gwella y gymuned, wel, yn ffordd fi'n hun, tew o beth. A o'n i'n meddwl sa'r y swydd yn galluo fi i wneud hynna, lle. So, ia, wedyn, ond dwi'n meddwl bod yna datrysiad, really,
iddo fo, cos dwi'n meddwl sa pob sa wedi cael y swydd wedi wneud o mewn ffordd bach gwahanol. A dwi'n gweld hwnna reit neis, really, cos dwi wedi cael reid touch yn hun, really, mewn iddo fo. So oedd o reit bersonol, really, so nes i really enjoyo'r part yna ono fo. Y camau nesaf, dwi'n really gobeithio bod y gwaith dwi wedi wneud yna yn dod i fatha yn useful i rywun lle. Cos nes i drio reit galad a dwi'n gobeithio fydd hynna'n play-off lle yn y dyfodol. Ac dwi wedi bod yn gwneud holiadur ac nes i wneud fideo hefyd i ddysgu bobl sydd yn ei masks. Felly dwi'n gobeithio bod hynna'n wedi ac yn cario ymlaen i helpu pobl allan trwy'r gymuned lle. A wedyn dwi'n gobeithio fydd yr holiadur yn dda i'r cwmni wedyn. Ac hefyd lle, mae hynna'n kind of dod ar y gymuned yn rhan o'r prosiect hefyd, gan cymryd safbwynt nhw ar y gymuned ac beth sy'n mynd ymlaen yn y gymuned a beth da ni'n neud. Ac so mae hynna'n, dwi wedi meddwl bod fi'n dod â lot o'r gymuned i mewn i'r prosiect wrth wneud hynna. So yr rhan nes i fwynhau fwyaf yn y prosiect i gyd oedd definitely pan nes i fynd i recordio y fideo ar y fi'n ei masks efo Daniel yn swyddfa'r orsaf yn y lle digidol. Oedd o'n just yn really laugh, really, cos dwi ddim yn dda iawn toli camera. Ond nes i manage yn neud o'n diwedd, ond oedd Daniel yn supportive. And oedd o'n just yn really fun day, really, i wneud hynna. So, diolch am eich gwrandawiad. Diolch, Griff. Lle ofyn i chdi pa fath o gwestiynau nes ti holiadur a sut nes ti fynd ati i rannu fo? Nes ti wneud o ar y we, neu nes ti o gwmpas y gymuned? Sut nes ti, pa fath o gwestiynau beth ydych chi'n ofyn yn y holiadur? Iawn. O'n i'n gofyn lot o gwestiynau gwahanol fatha, hold on, gadw fi meddwl o dweud. O'n i'n gofyn, obviously, obviously, fatha enw, oed, fatha fel la, ag beth sy'n nhw'n hoffi gweld hefyd yn y gymuned. Just i wybod beth sy'n nhw'n licio gweld ni'n neud lle. O'n i'n gofyn cwestiynau, os da chi'n teimlo fatha bod chi'n berthyn y gymuned, ac o'n i wedi gwneud hynna ar fatha scale o 1 i 10. A just lot o gwestiynau fel efo iechyd fyd, os di'r gymuned yn rhoi profiadau i chi, wella iechyd a lles chi. Ac just gofyn cwestiynau am y dyffryn fyd, fatha ydy o'n unigryw, neu beth sy'n unigryw amdano fo, sori. A pam bod y gymuned yn bwysig i just i wybod be maen nhw'n deimlo amdan y gymuned. Sut yn ateb ges ti dipyn yn cwblhau'r holiadur? Da ni heb, dwi'n meddwl bod ni wedi lansio fo heddiw eitha, neu ddoe. O, reit, so ti wedi cael... Reit, oce. Sut ydych chi wedi rannu fo ar y we lle ar tudalen Facebook? Dwi'n mynd siŵr iawn, nes i yrru fo i ben ddoe nid yn o'r cynt, wedyn dwi'n meddwl bod Greta ar hynna rwan, cos mae hi'n well na fi, obviously, yn gwybod lle i reid o, ac so bod y pobl iawn yn gweld o lle. So hi fydd yn casglu yr gwybodaeth yn ôl? Ia? Ia. Na chdi. Sgyn rhywun arall gwestiwn i Griff? Anybody got a question for Griff? Na? Gai just gofyn i Griff, diolch ti Griff am dy gyflwyniad.
Pa sgiliau ti'n meddwl ti wedi ddysgu yn y 2 fis yma? Achos dim yn amser hir iawn na. Na. Ti yn bersonol wedi dysgu beth ti wedi defnyddio dy hun, lle? Do, definitely, do. Dwi wedi deffo di dysgu mwy efo sgiliau IT, cos o'n i'n gwybod dim byd amdan Survey Monkey ac sut i recordio, felly wedyn oedd gweithio fo Daniel hefyd yn reit da i datblygu sgiliau fi fo ffilmio, felly, cos dwi'n gwybod sydd fath o equipment ac sydd fath o settings a felly da chi angen i recordio fatha rhywbeth wneud pobl licio ac cael ei denu, so oedd hynna'n really cool gweithio efo ac eisiau ddysgu lot o hynna. So hynna oedd y peth mwyaf dwi'n meddwl eisiau ddysgu. Diolch ti, Griff, diolch. Diolch. Diolch yn fawr. Felly, ani ymlaen i Osian, felly. Osian, os ydy wedi blaen efo dy gyflwyniad sgoldio dda? Hello. First of all, sorry, di fideo fi ddim ar, nes i trio roed o ar, ond dwi'n newid am preferences ar i startio Zoom a falle. So os da chi'n myndio, fel un fydd o yn anffodus. Ond, ie. Oh, good. So, fi di Osian, a hwn di byw bod yn gymuned gyda yr orsaf efo fi. So, yn gyntaf, sut nath chi adnabod y her? O'n i'n volunteerio yn yr orsaf yn barod yn neud stwff gyda cerddoriaeth, a dyn un diwrnod ges i email, of course, gan Ben Gregory, yn dweud bod mae swydd byw bod yma ar gael, ac o'n i, dwi'n meddwl fysa fo yn rhywbeth rili diddorol i wneud, so eisiau cymryd o'r cyfle i ehangu ar stwff cerddorol o'n i'n neud yn barod gyda'r orsaf. Fel y gweithdy o'n i am mynd i developio barod. Ond ia, o'n i'n gweld o'n fath ar cyfle da i datblygu fy sgiliau cymunedol, cerddorol, cyfathrebu a gweithio gyda tîm, gan fod o'n i'n mynd just gweithio gyda tîm yr orsaf, ond hefyd swyddogion byw o bod eraill. Ond ia, o'n i'n planio wneud gweithdy cerddoriaeth gan fod i'n astudio cerddoriaeth yn Coleg Menai Bangor yn barod, felly dwi'n teimlo oedd gyda fi that's kind of safe route o gallu gwybod beth dwi'n neud yn barod kind of thing. Rhywbeth dwi'n kind of passionate ehangu ar hwnna. O'n i eisiau dangos talent cerddorol mae gen y cymuned ni. Yn amlwg, obviously mae lot o bobl artist amazing di dod o cymuned ni, gyda Bryn Terfel, Bryn Bourne, y Rei, a falle. I gyd i ddod o Dyffrynanlla, so rhywbeth diddorol amazing i weld, a sy'n really licio bring out the next Iwan Vaughan to the future, tymo. And, yeah. So, eisiau wneud couple stuff i trio gael rhywbeth o syniad o beth dwi eisiau wneud. So, yn gyntaf, cos nes i just sgwennu couple ideas lawr, wedyn nes i deud y peth da drwy amdano fo. A trwy hynna, tra ni'n neud hynny, nes i roi holiadur allan i'r cymuned. Obviously, efo neud y pethau da drwg, obviously mae'n lot o stwff mwy drwg o ran Covid a falle, sydd not so great. Ond overall, fes mi'n cael feig idea o beth dwi actually eisiau wneud. So, nes i mynd ymlaen i creu holiadur bach, i essentially gael opinions pobl eraill yn y cymuned i gweld beth fysa nhw eisiau weld, especially pobl ifanc o'r cymuned. So nes i gyrru fo i ysgolion, a nes i roed ar Facebook fy hun, ag nes i roi QR codes rhwng pen y coes, jyst so gael mwy atebion. Hefyd nes i gweithio'n agos gyda y canolfan digidol, specifically Daniel Crooks, gan fod o yn gwybod pa adnoddau oedd gynnu ni ar gael i wneud gweithdy, cos mae'n lot o stwff gyda canolfan digidol, stwff cerddoriaeth fel interfaces, MIDI keyboard, softwares a falle sy'n fydd yn dod yn really handi ar gyfer y stwff fysa ni really eisiau wneud. So, ar ôl hynna, nes i mynd ymlaen i cymharu syniadau fi gyda atebion y holiadur, ac yna creu rhywbeth o sgerbwd. Overall, o'na lot o pobl isio, dwi'n gwybod os da chi'n gwybod beth i Marathon Rock yn galeri, mae'n gwneud y bob blwyddyn, obviously dim blwyddyn yma, ond it's centered around creu cerddoriaeth a wedyn da chi'n performio fer y diwedd. So, o'n i isio ffolio rhyw fath o sgerbwd o hwnna wedyn.
add my own kind of spin I fewn iddo fo. So, nes I goffan y sgerbwd yma ag nes I mynd ymlaen I wneud rhyw sesiwn ffug, just efo Ben, Griff, Lleucu a Hedydd I gofyn be oedd I gael adborth nhw o ran be fysa fi'n gallu galla, be fysa fi'n gallu wneud, be fysa fi'n gallu gallai a falle fel yna, stwff fel yna. Gysi adborth da iawn gan nhw, diolch Ben, Hedydd, Griff a Lleucu. Oedden nhw'n teimlo fatha dylsai mynd trwy stwff gyda efo mwy o ease, ac yna fatha dargedu y sesiynau towards sgiliau gwahanol yn cerddoriaeth a falle. Beth yw camau nesaf? Obviously, un o'r camau nesaf ydy actually wneud y gweithdy, mynd ymlaen o fo. Oedd o yn 4 wsos o'n i'n planio wneud, so 2 wsos o dysgu sut I creu can, wneud y can a falle, ond 2 wsos arall o recordio can i'r pobl sydd yn part o'r gweithdy. Ond o'n sôn am fath diddorol I wneud gan fod rhan fwy o'r amser efo stwff gweithdys a cyrsiach yn gwneud fel un. Gig dio, ond yn ymwneud, fysa fo'n cool gallu gael finished product o flaen chi ar ôl cymryd gweithdy. Hefyd, os fi'n hoffi creu rhywbeth fy hun o hyn, fatha rhyw fatha cwmni fy hun sydd fatha rhoi addysg music ar-lein trwy gyfrwng y Gymraeg a gyda ffocws ar diwydiant music Cymraeg. So, dysgu, dim jyst I sy'n y cerddoriaeth, ond hefyd sydd I gael incwm a pres trwy mynd trwy cerddoriaeth a falle. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth rili diddorol I wneud. Sut ath y gymuned fod yn rhan o'r prosiect, pa oedd y gymryd sy'n angen? Yn bersonol, y peth mwyaf bwysig ydy gallu wneud I helpu y cymuned gallu helpu, ydy rhoi cymorth i'r artistau ifanc yma fysa'n cymryd I gweithdy. Enghraifft, gwrs mae orsaf yn wneud gigs, so os mae rhywun yn mynd trwy hyn, maen nhw'n dweud, dwi eich teimlo digon cyffyrddus I wneud rhywbeth mwy, fysa nhw'n gallu mynd ymlaen I gigs a falle, a fysa yr cymuned gynnu ni, cymuned rili agos, yn gallu helpu nhw allan efo hynna, ac yna fatha expandio nhw o fatha stwff maen nhw actually eisiau wneud efo bywyd nhw, a dwi'n meddwl sôn o waith really cool I wneud. Hefyd, o'n un syniad o'n I really eisiau wneud, a fysa fi hoffi datblygu hwnna, o ran ffordd I include mwy o'r cymuned I fewn. So, da ni gyd yn gwneud lot o bobl o'r cymuned gwahanol lefelau o ran cerddoriaeth yn gallu neud un can o'r efo'i gilydd, a just performio hwnna efo'i gilydd, just am y hwyl, just am fun. So, ti'n meddwl os hwnna'n dod â'r cymuned mwy agos efo'i gilydd. Peth nes I Peth nes I fwynhau mwyaf am y cynllun oedd, obviously, wneud stwff gwobrol iawn. Dwi'n teimlo fatha o ran swyddi, dwi'n beth I gael swydd sy'n mor gwobrol a byw swydd yma. Ond na just gymaint o gwahanol stwff oedd yn ffitio fewn I gilydd a oedd yn amazing gweld hynna I gyd oedd at I gilydd. O'n I hefyd yn hoffi wneud rhywbeth dwi'n rili licio enghraifft cerddoriaeth. Oedd gallu gweithio efo just wneud stwff cerddorol yn rhywbeth amazing o'n I lyfio yn gallu wneud. Ac of course, gweithio efo pobl arbennig, fel Griff, Ben a Lleucu, clas pobl, a Dan i'n Crooks, of course. Ond ie, ag hefyd un o'r fatha moments ffefryn fi o'r hyn I gyd hefyd oedd wneud yr ffug sesiwn, dwi'n teimlo oedd yn really cool, gallu just delfio mwy I fewn i'r cerddoriaeth felly. A jyst mynd hwnna oedd my personal favourite. Ond overall, diolch yn rando, oes yna unrhyw cwestiwn? Diolch yn fawr iawn I ti, Osian. Yr un cwestiwn sgen I ti hefyd, a fe ni eisiau ofyn I Griff oedd ynglyn â'r holiadur, ydy hwn wedi cael ei yrru allan? Wyt ti'n gwaborth yn ôl eto? Do, ges I bach o ymatebion. Mae wedi bod allan, nes I roed allan I ysgol, nes I gofyn y teacher cerdd yn ysgol Dyfrnanllai roed allan I blwyddyn 7-8-90. Ac yna dwi wedi roed o yn bach busnes ar QR codes hwn lle, dwi wedi roed ar Facebook a falle. Dyn oedd hwn y waith nes ti gyfuno efo Lleucu, ta ti'n geid cyflwyniad Lleucu ar wahân? Beth o'i? Cyflwyniad Lleucu, wyt ti'n geid cyflwyniad Lleucu ar wahân, ta di hwnna'n, hi wedi bod yn gwneud y gwaith yma efo ti? O, na, mae hwnna ar wahân. Ar wahân, na fo, champion. OK, gret. Sgyn rhywun gwestiwn I Osian?
ynglyn â'r gwaith yma. Ga i jyst deud fel rywun oedd yn gwrando ar criw blaena, mae hwn yn swnio'n ofnadwy o debyg i rhywbeth sy'n digwydd yn blaena, ond bod hwn yn gychwyn, dwi'n sôn am cell B, mae'n amlwg mae Osian wedi adnabod pa mor bwysig ydy cerddoriaeth i bobl ifanc a bod y gwaith yma'n cario ymlaen a dwi'n gwybod sut mae hynny'n mynd i ddigwydd, pwy sy'n mynd i bigo fe fyny, ond dwi'n meddwl bod hwn yn beth pwysig iawn i'r ardal a phobl ifanc. Dwi eisiau dal i fynd efo hwn. Da ni'n cydweithio'n agos iawn efo Blaenau a Bethesda, a da ni wedi bod yn gwneud o dros tai mlynedd yn rhannol oherwydd y links trwy arloesi a'r Mentor Môn. A da ni wedi bod yn siarad efo Rhys yn Cell B ac efo criw Blaenau. A mae peth mae Osian wedi wneud, da ni wedi bod yn trafod jyst cyn Covid, ond yn ystod Covid hefyd, sydd ni'n gallu symud rai o stuff da ni eisiau gwneud yn y canolfan digidol ar-lein. A'r Osian really wedi cymryd y cam cyntaf o roi rhywbeth penodol da ni'n gallu cynnig i bobl. So byddwn ni'n gweithio efo Osian ar y gweithdolwyr eraill i sicrhau mae hwn yn digwydd, a mae Osian yn gwybod mae'n rhywbeth mae'n gallu cynnig ar-lein a cynnig i'r ysgolion a bobl ifanc. Gret, gwych, diolch Ben. Da iawn. Osian, os allai ofyn i ti felly mynd ymlaen i gyflwyno gwaith Lleucu? Gad fi stop screen, so fath ydy'r thing yna ddim yn amdano. Just gael ei fyny, nath i e-mail i fi gynna. Gen i gormod o e-mails. My bad. Jyst i ymddihiro o ran Lleucu hefyd, mae'n newydd dechrau yn y prifysgol yn Aberystwyth. Iawn, dim problem. Mae'n eitha heriol rwan i unrhyw un sydd wedi mynd i'r prifysgol. Yndi, dim problem Ben. Just yn teg o sgript i fyny, sorry. Iawn, dim problem. Gwneud amser. Dwi'n meddwl mae'n gyda. Iawn. Lleucu. So, dasio fi just darllen sgript hi tan dwi'n mynd sgwrdd o fo, Ie, gwych, diolch yn fawr. Fi ydi Lleucu. So, noswaith dda i chi, ymddiheuriadau gennyf nad yw'n gallu mynychu digwyddiad heno, ond rwyf wedi paratoi cyflwyniad i chi gweld yr un rydw i wedi bod yn gweithio arno dros y cyfnod o 8 wythnos y gweithiais ar y menter. Pam derbyn y swydd? Wel, fel rhywun sydd wedi byw yn Dyffrynanlla trwy gydol fy mywyd hyn, rwyf wedi sylweddoli bod menter Dyffrynanlla 2020 wir wedi gweithio galed dros y ddegawd diwetha i wella sefyllfa ein cymuned.
Mae'r gweithredoedd hyn wedi cael ei effaith boddhal ar y gymuned yn barod ac wedi cael effaith positif arno fi. Diolch i dyffrynanlla i gynigan rydw i wedi cael cyfleoedd hafesau'n rhydd neu'n amhosib o dan amgylchiadau gwahanol enghraifft am sawl blynyddoedd roeddwn ni'n rhan o glwb ffilm dyffrynanlla ac yna sicr mae'r clwb wedi denu sylw positif at gymuned wrth i ni lwyddo pob blwyddyn yng ngwyliau pics ac interffilm. Felly roeddwn ni eisiau gwneud fy rhan cyn symud i brifysgol a sicrhau bod pobl ifanc yn parhau dderbyn yr unig cyfleoedd ac efais i tyfynu yn yr ardal. Mae'n gallu sicrhau clwb y cyfhaf balchder tuag at celfyddydau ac anrhydedd ac yn achos bwysig i mi. Mae gwaith yn y menter hanfodol i sicrhau bod cyfleoedd ar gyfer i pobl ifanc dyffrynanlla. Maen nhw'n profi nad ydy byw mewn ardal differentiedig yn reswm i rwystro rhag derbyn cyfleoedd sy'n sgiliau creadigol a bywyd i ni. Mae'r gwaith, sut nes i dod i abod yr her yn y gymuned? Mae cyfleoedd wedi drosto goroesi bob blwyddyn ond mewn ysgolion mewn dioddef yn drwg yn blynyddoedd. Dros y blynyddoedd dwytha, mae nifer o ddisgyblion sy'n dilyn llwybr i astudio celfyddydau yn ei tygau a lefel A wedi gostwng yn sylweddol. Mae hyn yn bryderus i'r diwylliant Cymreig. Yn anffodus, mae ysgolion wedi bod yn rhoi pwyslais mwy ar bynciau academaidd, ond y gwirionedd ydy bod pynciau celfyddydol a cheadigol yr un mor ffeithiol a wybodaeth pobl ifanc a'i seicoleg i ddatrys problemau ac i feddwl mewn ffordd creadigol. Yn ysgol dyffrynanlla, nid yw bosib astudio drama tygau nac yn lefel A. Mae'n rhaid i ddisgybl wedi coleg mennau astudio cyfroddydau perfformiadol a'r holl ffordd i ysgol Bodedern i allu astudio drama lefel A. Yr ail her wrth gwrs oedd lansio clwb drama yng nghanol y pandemig. Roedd yr amser wedi bod i dymor newydd o'r clwb drama gychwyn, ond cyrraodd Covid-19 a dymoedd y heriau. Roedd angen clwb barhau a gweithaf Covid, ond pellter cymdeithasol yn dilyn yr ymchwil ac yn llawer Llywodraeth. Roedd cynnal y clwb mewn adeilad ac mewn ffordd saff bron yn amhosib. Felly roedd angen i mi dod o hyd i ffordd i blant celfyddydol dyffrynanlla ac i parhau yn gwneud hyn maen nhw'n ymwynhau a gweithaf y pandemig. Yn anffodus i mi, mae datrisiad y cynllun greiddiol gennyf oedd cychwyn y tymor ar Zoom ac ein bod yn rannu ein haelodau i grwpiau oedran o 7-16 a bod sesiynau fesul grŵp fel pob grŵp mewn niferoedd llai. Yna, ar ôl 3 sesiwn, roedd yr aelod mynd i ateb holiadur yn dweud os oedden nhw'n digon bodlon a hyderus i ailgychwyn mewn adeilad, lle bydden nhw'n cadw pellter ac yn gwisgo mygyda yn neuadd goffa. Y gobaith oedd yn y creu cynhyrchiad gan ffilmio pobl aelod ar wahân yn neuadd goffa a chreu cynhyrchiad a fysau'n cael ei rhai allan ar gyfrwng i bobl dyffrynanlla a thu hwnt gael gweld. Yn anffodus, roedd y cynllun wedi gorfod addasu sy'n dilyn achosion Covid-19 lleol yn cynyddu ac yn gostwng bob yn ail yn rhy aml. Bod ysgolion wedi ail-agor, roedd yr saffach ac yn fwy doeth i ni newid y cynllun a chynnol y tymor i gyd ar Zoom. Bydd sefyllfa Covid-19 yn cael ei hasesu gyson gan y menter, gan weld os bydd pethau'n saff i gynnal clwb mewn adeilad, ond am nawr bydd y cyfan yn Zoom. Rydyn ni'n barod yn sicrhau bod hyn yn bosib i'r aelod i gyd gan ein bod wedi gofyn am unrhyw rhwydwaith yn y holiadur. Y camau nesaf a sut y gallwch chi fod o gymorth i ni. Ydych chi'n adnabod person ifanc lleol rhwng 7 a 16 oed? Cadewch iddyn nhw wybod am y clwb drama. Rydyn ni wedi derbyn pobl a ddiddordeb mynychu clwb felly rydym yn anwyddus i ddenu mwy o aelodau. Cychwyn y tymor fydd y cam nesaf ac yna byddem yn asesu broses gan wneud yn siŵr bod y clwb rithol mor syml a hwyliog i'n haelodau ni yn y sefyllfa yma camau bach yn pwyllog i'r ffordd o rai ymlaen. Fy ngobaith efo'r clwb ydy datblygu diddordeb ac angerdd ein pobl ifanc. Rydw i eisiau bod pobl gelfyddydol a cheadigol dyffrynanlla yn teimlo bod sgiliau ganddyn nhw i allu actio, cyfarwyddo,
canu ac yn y blaen erbyn i nhw gyrraedd yr oedran o dewis pynciau tygau a lefel A bod yn hyder ganddyn nhw i fynd amdani a pharhau i wneud drama. Gan oddys gan yr ysgol adnoddau neu glybiau tymor hir ar gyfer drama, rydw i eisiau bod y pobl ifanc yma'n datblygu sgiliau o oedran ifanc fel bod nhw'n profiadol erbyn iddyn nhw'n gyrraedd tygau. Erbyn hynny, bod nhw'n dysgu bod nhw'n cystal disgyblion ar bobl sydd wedi bod mewn clybiau drud trwy'n plentyndod. Mwynheisir profiad yma o'r cychwyn i'r diwedd. Yn sicr mae fy ngariad mae'r tuag at celfyddydau wedi cyfhau oherwydd y swydd yma. Rwy'n gobeithio bydd y cynllun yma yn rhoi gobaith a hyder i bobl ifanc dyffrynlla yn dilyn eu cariad at y celfyddydau. Diolch am gwrando. Gwych, Osian, diolch yn fawr iawn am gyflwyno gyflwyniad Lleucu. Mae'r rhyfedd bod mae hyn yn amlwg yn rhywbeth sydd yn deillio o Blaenau Ffestiniog hefyd, achos o cyflwyniad Cell B hefyd y genod yn dod Dilwyn ynglyn â'r celfyddydau pobl ifanc yn y blaen. Wedyn yn amlwg, mae yna rhyw uniaethu fama, mae yna wrth gwrs her fama does yn yr ddwy gymuned lle, ac efallai ymhellach hefyd. Os allai ofyn dwi'n ymwybodol bod cynghorydd Judith Humphreys efo ni heno. Judith, hoffech chi ddeud gair? O, da ni wedi colli Judith. Judith? Judith, ti yna? Ti ar mute. Ymddeiriadau, nes i golli chi. Dwi'n ôl wan, sori. Dim problem, just da ni wedi gorffan wan, wedyn ni'n meddwl os fe ti ddeud gair. Diolch yn fawr iawn. Mae chydig mond mymryn nes i golli, ond diolch yn fawr iawn i chi. Dach chi'n clywed fi? Iawn, oce. Ond isio diolch i chi yn fawr iawn am y cyfle i ddeud gair heno, byr. Mae'n fraint cael bod yn rhan o'r digwyddiad yma. I ddechrau, hoffwn i longyfarch yn fawr ein pobl ifan Lleucu a Griff, sydd wedi bod yn cymryd rhan yn y cynllun arbennig yma. Mae wedi bod yn wych clywed heno am eich gwaith. Dach chi wedi gwneud gwaith clodwiw ac arbennig, a gwaith fydd o gymorth arwyddocaol i'n cymunedau lleol, i'n gymuned leol ni, ble dach chi wedi bod yn gweithio. Dach chi'n cofio'r prawf IQ gyda 9 dot, a dach chi'n gorfod gwneud 5 llinell oddi fewn i'r 9 dot heb godi'ch pensel. A'r atab ydy, i wneud hynny, dach chi'n gorfod mynd allan o'r bocs. A dyna dach chi wedi gorfod wneud i gyflawni eich tasgau chi fy byw a bod yng nghanol pandemig. Dach chi wedi meddwl allan o'r bocs, a mae'n sgil pwysig a handi, a dach chi wedi profi bod chi'n gallu wneud hynna yn barod. Bydd na waddol eich ymdrechion, bydd plant a oedolion yn cymuned ni yn elwa oherwydd eich ymdrechion chi. Felly diolch yn fawr iawn i chi am eich gwaith pwysig, dwi'n teimlo'n prawd iawn ohonoch chi. Mae pobl ifanc, dach chi'n gwynebu heriau mawr y dyddiau hyn. A mae'r dewis dach chi wedi wneud i helpu'ch cymuned mewn cyfnod mor anodd yn rhywbeth i'w ganmol yn fawr. Dach chi'n rhan o'r ymdrech i gynnal cymdeithas sy'n gwynebu heriau Covid, heriau economaidd, heriau amgylcheddol a heriau o ran yn iaith a'n diwylliant. Dach chi wedi gweithio'n galad a dach chi wedi llwyddo. A fel dach chi dweud, mae cyfleoedd fel hyn yn gallu rhoi hyder a profiadau gwerthfawr, a dwi'n sicr byddwch chi'n adeiladu'r y profiadau mewn modd positif. Diolch yn fawr i ti, Osian, am ymroi i helpu pobl ifanc sydd eisiau datblygu sgiliau cerddorol yn yr ardal. Mae'r dyffryn fel ddedis ti yn enwog am gynhyrchu cerddorion mawr. A mae dy waith di yn helpu i sicrhau bod parhad i'r traddodiad hwnnw. Diolch i ti.
Fel rhywun sy'n gweithio fel actores o bryd i'w gilydd, o ni'n falch o fel prosiect Lleucu. Diolch i Lleucu am geisio dod o hyd i ffordd i gynnal y gwaith gwych sydd wedi bod yn digwydd yn y clwb drama'n lleol. Diolch yn fawr. A diolch i ti, Griff, am dy waith pwysig o ddod o hyd i wirfoddolwyr ac am geisio adnabod beth ydy blaenoriaethau pobl lleol. Mae mor bwysig ein bod ni'n gwrando ar leisio pobl o bob oed yn y cymunedau a cheisio ymatab y gorau gallen ni i'r syniadau a'r sylwadau sy'n dod i law. Diolch, diolch Griff. Da ni'n ddiolchgar i Arloesi Gwynedd Wledig am ddarparu cyfleoedd pwysig fel hyn. Da ni'n falch iawn ohonoch chi y bobl ifanc sydd wedi derbyn y cyfleoedd a wedi gwneud y gorau o'r cyfleoedd hynny. Diolch hefyd i brosiect Siop Griffiths a Dyffryn Nantlla 2020 am fod yn gartre mor groesawgar i Osian, Lleucu a Griff ac am eich arweiniad gofalus. Does na ddim byd yn well na helpu eraill. Dyna yw hanfod hapusrwydd a llwyddiant a da chi'ch tri wedi wneud hynna yn barod. Da chi wedi gweld bod ni'n gallu cyflawni llawer pan da ni'n gweithio'n galad, pan da ni'n ddisgybliedig a pan da ni'n dal ati. Daliwch chi ati wan dros y blynyddoedd i ddod. A cofiwch hanes Thomas Edison. Fe fethodd o efo 1000 o'i arbrofion, ond ar ei milfed ac un arbrawf, fe wnaeth o greu y bylb gola. I gloi, dwi'n gwbl argyddiedig bod na don arbennig o bobl ifanc yn y mysg ni. Da chi'n gydwybodol, da chi'n eangfrydig, da chi'n gynhwysol, da chi'n weithgar dros yr amgylchedd a da chi'n falch o'ch cynefin a'ch etifeddiaeth. Mewn ffordd real iawn, pobl ifanc fel chi di dyfodol Dyffryn Nantlla, a gallwch chi os dymunwch chi ddychmygu neu greu y dyfodol da chi isio weld i Dyffryn Nantlla. Dymunwn y gorau i chi a diolch i chi eto am eich gwaith gwych. Diolch yn fawr, Judith. Diolch. Eiri arbennig, diolch yn fawr iawn. Efo hynny felly, hoffwn ni jyst dweud diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno heno ac i gefnogi'r bobl ifanc yma. Hoffwn ni weld chi'n cefnogi i syniadau nhw ac y prosiectau maen nhw wedi darganfod yn ystod yr cyfnod yma. A na i gyd sgen i ddeud felly, diolch yn fawr a ran Menter Môn ac nos da. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Hwyl, diolch yn fawr iawn. Diolch.